Solo mira. La tormenta era implacable. Era de noche. Nadie en el pueblo sabía que había un caballo, completamente atrapado, hundiéndose en el lodo, literalmente luchando por su vida. La injusticia de verlo allí, indefenso, fue lo que llevó a un granjero de 60 años a tomar una decisión innecesaria. Su familia le dijo: «No te vayas, vas a morir». Ya había perdido todo lo que amaba, pero ver sufrir a ese animal le recordó. Le recordó que incluso cuando estamos destrozados, siempre podemos salvar a alguien. Lo que sucedió después del rescate, eso fue lo que hizo que el mundo entero se diera cuenta de quién era realmente ese hombre. Esta historia no se trata solo de lodo y agua, se trata de un alma herida que salva a otra. Sigue leyendo porque la lección es profunda. La lluvia era un latigazo, fría, dolía. Elías no tenía 60 años en ese momento, tenía la edad de su dolor, y ese dolor era viejo. El caballo grande y negro bufaba. Estaba enterrado hasta el pecho en el lodo gris, cieno puro, el barro lo abrazaba y no lo soltaba. Elías había pasado 2 horas en ese fango. Las manos le sangraban, no sentía los dedos, pero seguía tirando de la cuerda. El nudo estaba mal puesto. El animal pataleaba. No por maldad, era pánico puro. La tormenta rugía como un juicio. Si el caballo no salía ahora, se hundiría. Y Elías, de pie en ese pozo, sabía que si el caballo se iba, él también se iría un poco más. Se detuvo un momento. Necesitaba aire. El pecho le quemaba. Vio el ojo del caballo, grande, oscuro, lleno de un miedo que Elías conocía bien. El miedo que te atrapa y no te deja mover. Elías había sido entrenador de caballos, hace mucho, antes de que el silencio se lo tragara todo y lo obligara a volverse granjero. Él sabía que ese caballo no estaba resistiéndose a la ayuda, estaba resistiéndose a la vida. Como él lo había hecho durante años, tirar solo servía para asustarlo más. La cuerda ya le estaba cortando la piel. Elías soltó la soga. Fue un riesgo estúpido. El caballo podía volverse loco. Podía hundirlos a los dos. Pero Elías ya no estaba pensando como un rescatista. Estaba recordando. Se acercó despacio, ignorando el fango que ya le llegaba a la cintura. Le habló, no le gritó. Le susurró las mismas palabras viejas que usaba 40 años atrás. Palabras de rancho, palabras tontas, pero el caballo las entendió. Bajó la cabeza un poco. Exhausto. El animal había perdido la confianza en los humanos, y Elías había perdido la fe en sí mismo. Ahora estaban allí, el uno frente al otro, 2 bestias rotas en medio del aguacero. Elías puso su mano en el cuello húmedo del caballo. Sintió el temblor bajo el pelaje, esa vibración de miedo contenido. El animal se rindió a su tacto. Ya no era un rescate de fuerza, era un acuerdo, un pacto de 2 almas que solo querían dejar de sufrir. Elías sabía la técnica para sacarlo. Era vieja, lenta. Necesitaba que el caballo hiciera su parte. Necesitaba que confiara. «Vamos, viejo, solo un paso. Confía en mis manos», dijo Elías, sintiendo como una sensación olvidada de propósito, pequeña y caliente, intentaba abrirse paso a través del frío. La redención siempre empieza con un paso, y Elías sabía que ese caballo estaba a punto de darlo. Si los dos lograban salir de ahí, algo cambiaría. Para los dos. El barro era grueso, era fango frío que quería tragarlos. El viejo sintió que la fuerza se le iba del cuerpo. El caballo, ese animal flaco, tiró con todo. Tiró de verdad. Martín, que así se llamaba el hombre, vio los ojos del caballo. Estaban grandes. No había miedo, solo un cansancio brutal, una resistencia terca, una voluntad que Martín creía haber perdido hace años. Ahí entendió el trato. No era él jalando al caballo, era el caballo jalándolo a él. Estaban pegados por la misma desesperación. El animal resopló. Un ruido ronco, doloroso. Martín sintió el vapor caliente en su cara. Puso la palma de la mano. La apoyó directo en el lomo sudado. No le importó la mugre. Sintió los músculos duros, trabajando, cada fibra. Esa bestia no se iba a dejar morir ahí. Y si el caballo luchaba así, tan cerca del final,
¿Quién era Martín para rendirse? Martín apretó los dientes. «Vamos», dijo en voz baja, casi un susurro, la primera orden que daba sin resentimiento. El caballo entendió, no por el sonido, por el peso de la mano, por la rabia compartida. Juntaron el último esfuerzo, un crujido, un paso torcido, y luego, de golpe, la sensación cambió. Habían salido, estaban sobre piedra, firme. Se detuvieron, los dos. No se movieron por un minuto entero, solo respiraron, el mismo ritmo agitado. El corazón de Martín golpeaba contra las costillas y el caballo temblaba, no de frío, de puro agotamiento. Martín no lo soltó, dejó la mano ahí, tocándolo, confirmando que seguían vivos. Era la primera vez en mucho tiempo que sentía que no estaba solo del todo, y lo que sintió no fue gratitud, fue algo más simple, fue reconocimiento. Vio la herida del caballo otra vez, grande, abierta, estaba sucia. Ahora que estaban fuera de la trampa, venía la parte difícil, curar la carne, curar lo otro. El cuerpo le dolía, al caballo y al hombre. No había otra cosa, solo agua del río, sucia, pero no tan sucia como el pantano. El hombre buscó un pedazo de tela, lo rompió, lo mojó, sentía el frío pegado a los huesos de las manos, se acercó, despacio, como se acerca uno al fuego. El caballo, el semental, lo miró, ojos grandes, ojos sin parpadear. Era una advertencia silenciosa. Si me haces daño, muerdo. El hombre entendió. No era amenaza, era miedo. Puso la mano primero en el cuello del animal, no para curar, solo para avisar. Estoy aquí. Luego la herida. Estaba abierta, roja y negra, la tierra y la pus pegadas. Tuvo que raspar, despegar. El semental se tensó, músculos duros como piedra. Sacudió la cabeza, pero no se fue. Se quedó, aguantó. El hombre raspaba, una limpieza lenta, un infierno pequeño. Cada vez que quitaba un trozo de suciedad, el caballo soplaba, un sonido ronco, de dolor. Era un espejo. El hombre pensó en sus propias heridas, las que traía de años atrás, las que nadie veía. Así se sentían, cuando alguien venía y ponía el dedo. Raspar la mierda vieja. Si el caballo se dejaba limpiar la carne, él debía dejarse limpiar el alma. El dolor era necesario. Un pago. El hombre terminó. La herida estaba limpia. De barro, al menos. Quedaba la carne viva, abierta al aire frío. La respiración del semental se hizo más tranquila, pesada. Confianza. Una gota. El hombre se alejó 2 pasos. El vínculo era frágil, de barro y dolor. Pero existía. Ahora venía lo peor. Mantenerse, sin comida, sin ayuda, solo ellos dos. La noche se echaba encima. Era una promesa en silencio, sobrevivir juntos o caer juntos. El frío pegó sin preguntar. No era un frío amable, era el que te muerde los huesos. Nos arrastramos hasta un grupo de rocas grandes, un pequeño refugio. El caballo, al que llamaba Fuego solo en mi mente, jadeaba bajo el peso de su costado herido. Una herida sucia. Yo tenía que limpiarla. Saqué el pañuelo roto y el último trago de licor fuerte que guardaba. No era para beber. «Aguanta, grandote», susurré. Él no protestó, solo movió una oreja. Sabía que venía el dolor. Le lavé la herida con el licor. Ardía como el infierno. Su piel se tensó. Yo apreté los dientes por él. Luego, con tiras de tela vieja, lo vendé malamente. No era trabajo de veterinario. Era solo el intento de un hombre cansado. Cuando terminé, me senté a su lado. El suelo estaba helado, pero él desprendía un calor vivo. No tenía fuerzas para buscar más leña. No importaba. Podía robarle un poco de calor. Me apoyé contra su anca. Sentí el pulso fuerte bajo mi orecho. Rítmico, lento, de animal grande. Comimos pan duro. Un bocado para mí, un bocado para él, con cuidado de que no mordiera la venda. No hablamos. No había nada que decir que el cuerpo no estuviera gritando ya. El silencio de la noche se hizo profundo, y por primera vez en mucho tiempo
Ese silencio no era soledad, era mutuo, era compartido. Un hombre y un caballo, quietos, esperando el sol, ligados por el dolor y una necesidad terrible. Si uno se iba, el otro no duraba la mañana. Pensé en mi vida antes de este camino, en las cosas que hice mal, en el tiempo que desperdicié. Fuego se movió un poco. Su nariz tocó mi hombro, apenas un roce. No me estaba pidiendo nada. Solo estaba allí, testigo mudo. Y entendí algo básico. Si él lograba pasar la noche, yo también tenía que hacerlo. No era solo mi vida. La promesa seguía en pie. Y ahora pesaba más que mi propia alma rota. Estábamos atados, él a mí por la herida, yo a él por la última oportunidad de ser algo decente. Tenía que decidir. ¿Qué clase de hombre se iba a levantar con el sol? ¿El que huye o el que cura? No hubo gritos ni epifanías, solo el silencio pesado de la noche. Dejó caer la cabeza sobre el petate sucio. El aire le quemaba los pulmones. Era el aire frío del hombre que se rinde, pero no se va. Ya no quería la pregunta. Quería la respuesta, y la respuesta era trabajo. El miedo a curar era más chico que la vergüenza de huir. Así de simple era la ecuación. Se levantó despacio. La madera crujió. Miró al caballo. El animal solo movió la oreja. No protestó. Estaba entregado al dolor, quieto. El hombre se arrodilló junto a la pata herida. Hinchada, oscura. Él había estado así, hinchado de rabia y oscuro por dentro. Viendo esa pata, vio el daño que nunca se había tratado a sí mismo. No era un veterinario. Era un hombre con un paño y agua. Buscó un trapo limpio en la caja de aperos, si es que algo era limpio allí. Mojó el paño en el balde que había llenado del río. El agua helaba los dedos. Empezó a limpiar. Despacio. Quitó el barro seco, la sangre coagulada. El caballo lanzó un bufido bajo, pero no pateó. Parecía entender el trato. El dolor era una lengua que hablaban los dos. Limpiar una herida es aceptar que existe. Es la primera parte del juramento. El hombre solo se concentró en la tarea. No pensó en el dinero que no tenía. No pensó en la gente que había dejado atrás. Solo pensó en el tejido, en la infección, en cómo amarrar fuerte el vendaje. Por primera vez en mucho tiempo, las manos le servían para algo más que para sostener una copa. El tiempo pasó sin ruido. Cuando terminó, el fuego estaba bajo y la cabaña olía a tierra mojada. Puso una manta vieja sobre el lomo del animal, no para curarlo, sino para darle calor. Se sentó en el suelo, muy cerca, sintiendo el aliento pesado del caballo en la oscuridad. No se sentía feliz, se sentía quieto. Había una carga, una obligación simple y dura, y eso era mejor que el vacío de antes. No era redención, era el comienzo, y era lento, muy lento. Los días se hicieron largos, y todos iguales. El hombre no se iba, se quedaba cerca del corral. La rutina era simple, heno fresco, agua limpia, silencio. El caballo al principio ni lo veía, solo veía las manos que le daban de comer, pero el hombre miraba, él siempre miraba. Veía cómo el animal arrastraba una pata, tenía una herida vieja, una cicatriz gorda, dura, mal curada. Eso dolía. Se notaba en cada paso lento. El hombre lo supo sin que nadie se lo dijera. Él también tenía heridas duras, por dentro, cicatrices que le obligaban a caminar despacio. Eran iguales, dos cosas rotas que intentaban no caerse del todo. El hombre se sentaba en un tronco, a 10 metros. No hablaba, solo esperaba. No forzaba el contacto, no pedía que lo miraran. La confianza no se pide, se gana con horas, con la presencia constante. Pasaron semanas así, invierno duro, frío en los dedos. Un día, el caballo levantó la cabeza, lo miró. No era afecto, era chequeo. Solo quería saber si la sombra seguía ahí. Y la sombra seguía, siempre en el mismo sitio, como una roca. El hombre no sonrió, no hizo ruido, solo movió la mano, muy despacio, hacia la bolsa de zanahorias. El caballo no se acercó, pero tampoco se fue. Era un pacto silencioso de no agresión. Era entender el dolor del otro sin tener que contarlo.
El caballo sabía que el hombre no venía a pegarle, y el hombre sabía que el caballo no venía a juzgarlo. Era el primer alivio verdadero. Dos almas dejando de luchar solas. El viejo solo lo miraba. Miraba cómo masticaba el heno, un ritmo lento, un ritmo de vida. Ya no había prisa por terminar la tarea. Ahora, pasar tiempo en el establo no pesaba. El caballo, al que llamaba Lobo, lo seguía con un ojo grande y oscuro, sin malicia. El silencio de antes era frío. Era el silencio de una casa vacía, lleno de culpa. El nuevo silencio era diferente. Era un silencio con respiración, con el ruido suave del forraje al romperse. El viejo había creído que su vida iba a terminar solo, aislado. Pero el caballo estaba ahí, no como un deber, sino como una sombra compañera. Una tarde, afuera hacía un frío de esos que duelen los huesos. El viejo se sentó en el suelo de paja, apoyado en la pared de madera. Lobo se acercó, no para pedir comida, solo se acercó. Apoyó la cabeza pesada muy cerca del hombro del viejo. Era un peso tibio, vivo, el calor de un ser vivo al lado, algo que el viejo no sentía hace décadas. No se dijeron nada, no había palabras, solo el sonido de dos corazones latiendo despacio, juntos. El viejo sintió un nudo en la garganta. No era tristeza, no era alegría, era la verdad simple. El dolor no se había ido, pero ahora tenía un lugar donde apoyarse. El animal, con esa confianza ciega, le estaba dando permiso para existir en paz. El viejo cerró los ojos un momento. Recordó los errores, el daño que había hecho, y por primera vez pensó que quizá, solo quizá, el castigo no tenía por qué durar para siempre. Lobo resopló suavemente, un vapor caliente sobre la oreja del viejo. Un pacto. El viejo deslizó una mano temblorosa por el cuello áspero del caballo. Era una caricia, la primera. No había que fingir ser fuerte, solo había que estar. El hombre no quitó la mano. Estuvo un largo rato así. El caballo no se apartó, no hizo ruido, solo respiraba. El aliento del animal era cálido. Era lo único que rompía el frío de la noche en el establo. No era una charla, no había palabras, pero era conversación. El hombre vio la cicatriz del caballo, una línea gruesa en el muslo, mal curada, un recuerdo. Pensó en sus propios recuerdos, esos que duelen, los que uno esconde debajo de la ropa. Se dio cuenta de una verdad simple. El caballo no juzgaba. El caballo solo entendía el cansancio, el hambre lenta, la herida que no cierra bien. Toda su vida, el hombre había estado cargando cosas solo. Culpa, fracaso, la vejez. Y ahora, por primera vez, sentía que alguien más llevaba el mismo peso. En otra espalda. No importaba si era un animal. Lo roto reconoce a lo roto. Esa noche, el suelo de tierra no pareció tan duro. El olor a paja y sudor ya no era sucio. Era seguro. Cuando el sol quiso asomar, el hombre sintió la rigidez de su cuerpo. Se levantó lento. Los huesos le protestaban. El caballo lo miró, sin apuro, como esperando la siguiente tarea. Pero no hubo tarea. El hombre solo fue por un cubo de agua limpia. Lo puso cerca. Luego sacó el cepillo de cerdas duras. Estaba sucio, casi inservible. Comenzó a cepillar el lomo. Despacio, quitaba el barro seco, quitaba la suciedad vieja, no para dejarlo bonito, sino para aliviar. Era un acto inútil para el mundo. Nadie vería ese brillo. Pero para el caballo y para él era un trato. Un poco de dignidad. Eso era todo. El caballo se inclinó un poco. Cerca. Dejó que el hombre trabajara. Ya no había que resistir el estar aquí. Había que construir el siguiente día. Juntos. El silencio se había vuelto una manta pesada y cómoda. Los días se hicieron iguales. El tiempo no corría. Simplemente estaba ahí. El hombre solo se dedicaba a limpiar, a dar heno, a cambiar el agua. Rutina dura. Pero era una rutina que no mentía. El caballo al que el hombre seguía llamando simplemente caballo aprendió ese ritmo. Un plato de comida a esta hora.
silencio y calor a la otra. El animal había dejado de resistirse, ya no cabeceaba, ya no tiraba patadas. Se paraba quieto, casi inmóvil, como una estatua. El hombre lo miraba mientras lo cepillaba. Era un trabajo lento, necesario. Notó algo. El caballo no tenía miedo. Peor, el caballo no tenía esperanza. Sus ojos grandes y oscuros no miraban el presente, miraban el vacío. Esperaban el siguiente día, sin esperar nada de él, solo esperando que doliera menos, o que no doliera. Ahí, en ese establo frío, el hombre se vio reflejado. Él había vivido así durante 40 años, vaciado, esperando el golpe, sin fe en que algo bueno pudiera nacer del barro. El caballo no estaba triste, estaba resignado, como un esclavo, y el hombre se preguntó si en el fondo no había encontrado en ese animal un espejo. Dos almas rotas, una con 4 patas, la otra con 2. Habían construido la paz sobre la nada. Eso era todo. Un día, mientras le revisaba las pezuñas, el caballo hizo un ruido, no un relincho, un suspiro, profundo, de los que se te salen del pecho cuando nadie está mirando. El hombre no dijo nada, solo apretó más fuerte el cepillo. La paz era buena, la resignación, no. La resignación era una enfermedad lenta. Y en ese momento, el hombre supo que si quería salvar al caballo, primero tenía que salvarse él. Necesitaba un plan, algo más que limpiar y dar de comer, algo que les devolviera el futuro, no solo el siguiente día. Necesitaban un nombre de verdad, que cargara peso, que no fuera solo caballo. Esa noche, mientras encendía su linterna para el último vistazo, el hombre se quedó parado en el umbral. Miró la forma oscura del animal que dormía de pie y susurró probando el sonido en el aire frío. Jasper. El caballo no se movió, solo la oreja, un temblor leve. El hombre supo que el nombre era de él. Le calzaba. Era un nombre simple, como la vida en el campo. El frío seguía apretando. El aliento salía blanco, denso. El hombre miró la pata de Jasper, la que estaba hinchada. Era una lesión vieja, mal curada. Nadie le había puesto atención de verdad. Era una herida fea, silenciosa, como las heridas que él mismo cargaba, las que nadie podía ver. Buscó en el bolsillo de su chaqueta de lana. Sacó un puñado de avena seca. No era mucho, pero era lo único que tenía. Abrió la palma. La mano era rugosa, gastada. Jasper bajó el morro con lentitud. Olfateó. El hombre no respiró. El caballo tomó el alimento. Lo masticó despacio, con cuidado. No hubo agresividad. No hubo miedo. Solo necesidad. Era la primera vez que estaban tranquilos. Los dos. Cerca. El hombre no sintió el frío por un momento. Solo el calor tenue del hocico rozando su piel vieja. Decidió que se quedaría, al menos hasta que el sol saliera. Mañana vería la herida de cerca, y después ya vería. Un día a la vez, porque Jasper no era suyo, pero compartían la misma pena, y eso era más fuerte que cualquier contrato. El hombre se sentó en el heno, vio la forma oscura del caballo, esperó. El único sonido era el lento, constante, masticar. Era un sonido honesto. El viejo estaba helado. El frío de la cuadra era húmedo. Se sentó. Puso la espalda contra la pared de madera. No le importó la paja. Miró al caballo. El caballo masticaba. Sin apuro. No lo volteó a ver ni una vez. Era como si el hombre no existiera. El viejo sintió un alivio pequeño. No había juicio en ese establo. Solo el trabajo de comer y sanar. Algo muy simple. El hombre empezó a respirar al ritmo del caballo. Lento, constante. Se dio cuenta de una cosa. El caballo no huía, no pegaba, no intentaba nada dramático. Solo aceptaba el espacio. Estaba quebrado, sí, pero no estaba enojado. El viejo tocó su propia rodilla. Le dolía. Dolor viejo, de esos que no se curan con ungüentos. Entendió. El animal estaba roto por fuera. Él estaba roto por dentro.
Eran dos pedazos de la misma cosa. Se quedaron así un rato largo, silenciosos. El sonido del heno al ser triturado era el único juramento de vida que existía allí. La oscuridad de la noche se hizo más pesada. El viejo no tuvo ganas de irse. Sabía que afuera su casa estaba igual de fría, pero más vacía. Aquí el silencio estaba ocupado. Sacó un trapo del bolsillo. Se limpió la tierra de las manos. Era algo que hacer. Algo inútil, pero necesario. El caballo terminó de comer. Dejó de masticar. Se escuchó un suspiro fuerte del animal, un suspiro cansado. Luego, el caballo movió la cabeza. Por primera vez en horas, lo miró. Ojos grandes, ojos oscuros. No había amenaza, solo una pregunta sin voz. El viejo no se movió, no habló. Dejó que el caballo buscara su respuesta en el rostro del hombre. La respuesta era simple. Aquí estoy. El caballo bajó la cabeza, la apoyó contra la pared, cerró los ojos, iba a dormir, con el hombre ahí. Era un paso minúsculo, pero era un paso. Lázaro despertó con el sol, la luz entraba por las grietas, el establo seguía quieto, el frío de la mañana le mordía los huesos, sintió la manta de lana pegada a él, vio a la yegua, estaba despierta, de pie, ya no era tormenta. Era solo un caballo grande, observando. No se movió de inmediato. Solo la miró respirar. Fuerte, profundo. Lázaro se levantó despacio. Los músculos le dolían. Era un cuerpo viejo y maltratado. La yegua lo siguió con un ojo, sin pánico, solo atención. Tenía que darle el agua. Y luego el pienso. Era lo único que importaba ahora. La rutina. Agarró el balde de metal. Hizo ruido. Ella no se encabritó. Lázaro se acercó al bebedero, puso el agua limpia. La yegua dio un sorbo largo. Llenó el silencio. Luego la avena. El olor era dulce. Lázaro no se fue. Se sentó en el heno. La vio comer. La yegua comía con ganas, pero despacio, con desconfianza lenta. Él no la tocaba, no le hablaba, solo estaba ahí. Era su sombra inútil. Mientras ella masticaba, Lázaro miró el cuello. Vio las marcas viejas, las cicatrices bajo el pelo oscuro. Eran cicatrices de correas, de sogas mal puestas. Eran heridas que no cierran, como las suyas. Lázaro cerró la mano sobre la rodilla. La yegua se había lastimado luchando contra el dolor. Lázaro se había lastimado dejándolo entrar. Eran dos cosas rotas en un mismo cobertizo. La yegua terminó de comer. Levantó la cabeza. Lo miró a los ojos por primera vez esa mañana. No había odio, tampoco amor, solo la pregunta. Una pregunta cruda. ¿Te quedarás ahí? Lázaro asintió, aunque el caballo no entendiera. Sí, me quedo. Y esa simple promesa, dicha solo por dentro, fue la única paz que Lázaro había conocido en años. El animal lo necesitaba, y eso le daba una razón, una cosa pequeña y real. Eso era suficiente. No había milagros, solo trabajo duro. Se levantó con el frío. La oscuridad era su hora. Tenía que limpiar el establo. La paja sucia olía a enfermedad. El caballo, grande y negro, solo miraba. Ojos llenos de sombras, de miedo viejo. El hombre no intentó hablar. Las palabras bonitas no servían. Estaban gastadas. Solo movió el rastrillo. Lento, despacio. Le puso agua fresca. Pienso nuevo. La tarea más sencilla. El animal comía con prisa, como si esperara que le fueran a quitar el plato en cualquier momento. El hombre lo entendía bien. Él también había vivido así. Pasaron días idénticos. El sol salía y se iba. Él seguía allí. El caballo seguía dando coces y el hombre acortaba la distancia, pero eran coces de aviso, no de ataque. El hombre solo se quedaba, quieto, haciendo lo suyo. No buscaba una caricia del animal, buscaba un espacio, un acuerdo silencioso. Él sabía de heridas, las que no se ven por fuera, las que te dejan el cuerpo duro como piedra. El caballo estaba duro, él estaba duro, eran iguales en eso. Dos cosas rotas que nadie quería mirar, pero ahora se miraban.
a veces, por mucho rato. Una mañana, el caballo no se movió cuando el hombre le puso el agua. Solo bajó la cabeza. Fue un movimiento pequeño, casi nada, pero para el hombre fue como si la tierra se moviera un poco debajo de sus pies. Se sintió visto, y eso para un hombre que había pasado media vida intentando ser una sombra, fue como sal. Le picó en los ojos, en la garganta. No le gustó esa mirada. Era demasiada verdad. Él llevaba años sin permitirse esa clase de luz. Respiró hondo. El aire del establo olía a paja mojada y a óxido. El caballo, ese animal grande, permanecía quieto. No apartaba la vista. El hombre movió las manos. Estaban duras, lentas. Tenía que terminar el trabajo o no serviría de nada. Se arrodilló despacio. Le crujieron las rodillas. Un sonido viejo. Volvió a mirar la herida. Ya no era solo carne. Era la vida que se iba gota a gota. Sacó la tela limpia. La sostuvo un momento. «No te muevas», murmuró. Su voz sonó extraña, como una lija contra madera seca. No era una orden, era un ruego. El caballo ladeó la cabeza. Lo estudió. Luego bajó el cuello. Fue una entrega silenciosa, una aceptación. El hombre supo en ese instante. Si el animal hubiese querido patearlo, lo habría hecho. Pero no quiso. Sintió un calor raro en el pecho. No era calor de hogar, era el calor de la responsabilidad. Pesado, pero firme. Empezó a limpiar. Despacio. El contacto era áspero. El caballo sopló una vez. Fuerte, pero no se quejó. Era como si le dijera, «Hazlo, ya estamos aquí». El hombre trabajó en silencio, cortando el borde sucio, aplicando el ungüento espeso. Era un acto de cuidado que él mismo no se había dado en mucho tiempo. Mientras vendaba la pata, sintió la textura del pelo. Era suave, y la piel caliente, demasiado caliente. Había fiebre, la herida estaba peleando contra la muerte. Cuando terminó, se levantó. Le dolió la espalda, miró al caballo. Estaba exhausto. El animal, por primera vez, cerró los ojos un instante. Un gesto de descanso, de tregua. El hombre se quedó de pie, sin saber qué hacer ahora. La necesidad se había ido. Quedaba solo la espera. Y el silencio. Pensó en el rifle, en la decisión fácil. Pero luego miró la venda blanca. El trabajo recién hecho. No se podía matar lo que acababas de intentar salvar. No era correcto. Era traicionar un pacto de un solo día. Pero ya estaba hecho. La palabra ya estaba en el aire. No se volvía atrás. El hombre se sentó en la paja. Estaba dura y olía a establo viejo. El frío de la noche entró por las rendijas, un frío que dolía en los huesos. El caballo, al que ahora miraba como si fuera solo un caballo, se movió. Buscó su calor. Era un animal grande, un muro de carne que le daba sombra y refugio. El hombre apoyó la cabeza contra la pata del animal. No pensó en que lo pateara. El miedo se había ido con la decisión. Ahora solo quedaba el cansancio. El caballo respiraba hondo. Era un sonido como el del mar, lento y constante. Tranquilizaba. El hombre cerró los ojos. Lo más extraño no era el calor, era el silencio. Ese animal no preguntaba nada. No le echaba en cara el pasado, no pedía explicaciones, solo existía. Aceptaba la presencia. El hombre pensó, llevo 10 años siendo una sombra, nadie me ve. Y este bruto me da su calor. Era una vergüenza silenciosa. Él, un hombre, dependiendo del afecto tonto de un cuadrúpedo. Pero era verdad. Era la primera noche en mucho tiempo que sentía algo más que el frío. Sentía el latido de otra cosa viva pegada a él. Pasó la mano por el pelo grueso del caballo. La mano temblaba un poco. Si se iba, si lo dejaba, el caballo moriría solo. Y el hombre volvería a su vida vacía. No, ya no podía. Se había roto el pacto consigo mismo, el pacto de no tener pactos. Ahora tenía uno con un caballo, un pacto sin palabras, mucho más fuerte que los que se firman con tinta. Durmió un poco, un sueño pesado, roto por el movimiento suave del animal. Al amanecer, el aire cambió, se hizo más claro, más limpio. El hombre abrió los ojos.
Vio la boca del caballo, masticando algo. Se levantó con un crujido. Tenía que irse. Tenía que volver a la ciudad y seguir siendo invisible. Miró al caballo. El caballo lo miró a él. No había súplica en esa mirada, solo una calma profunda, como si supiera. El hombre sintió una presión en el pecho. No era tristeza, era obligación. ¿Cómo podía salir y dejar a esta criatura a la suerte de unos hombres duros? No podía. Se levantó, tocó la cabeza del caballo. «Te buscan», dijo el hombre, su voz era rasposa por el frío. «Ya lo sabes». El caballo relinchó bajo, un sonido suave. El hombre sabía lo que tenía que hacer ahora, y no le gustaba nada. Significaba dejar de ser invisible, y eso era peligroso, pero era la única forma. Si iba a salvar un alma, tenía que poner la suya en la línea. Entró al establo. La luz se cortaba de golpe en el umbral. Dentro, todo era diferente. Olía a paja vieja, a sudor frío y a un miedo pegajoso que no se iba. La oscuridad era densa. Al fondo, la bestia. Estaba encadenado, no con correas de cuero suave, sino con eslabones de hierro grueso. Era una celda, no un hogar. El animal respiraba como una máquina rota. Ruido seco, nervioso. El hombre se detuvo. No dio un paso más. Sabía que si se acercaba rápido, moría. Se quedó allí, quieto como un poste. Esperó. El silencio se hizo pesado. Solo el jadeo del caballo. La bestia alzó la cabeza. Sus ojos. El hombre solo miró los ojos del caballo. No eran ojos salvajes. Eran dos pozos negros llenos de dolor y de barro. No había rabia allí. Había agotamiento. El mismo agotamiento que sentía el hombre en sus propios huesos después de tantos años perdidos. Se vieron. El hombre y el caballo. Ambos prisioneros de algo. El hombre no dijo nada. No hizo el ruido de shh que usa la gente para calmar. Sabía que eso era mentira. Simplemente se quitó el sombrero, como si estuviera en un funeral o en una iglesia. Dejó el sombrero en el suelo de tierra. Un gesto. El caballo, que había estado a punto de tirar de las cadenas, se quedó quieto. Lo observó. Algo había cambiado. El hombre dio un paso muy lento, no hacia la cabeza del animal, sino hacia el lado, donde estaba el agua sucia. Cogió el cubo metálico. Pesaba. Lo vació. El ruido del agua al caer era fuerte en el silencio. El caballo no se movió. El hombre volvió a llenarlo con agua fresca del pozo de afuera. Agua limpia, fría, volvió a entrar. El mismo riesgo, pero el animal ya no temblaba tanto. Puso el cubo nuevo en el suelo, despacio. Esto no era domar, esto era mostrar la verdad, lo que hacías y lo que no. El hombre se arrodilló sin mirar al caballo. Le dio la espalda. Un acto estúpido, un acto de confianza. Si el caballo quería matarlo, ahora era el momento perfecto. Pero el caballo no lo hizo. Solo miró el agua. Después, miró la espalda ancha y vieja del hombre arrodillado. La redención, pensó el hombre sin pensarlo, no empezaba con el perdón, empezaba con el agua limpia. El hombre fue a buscar el cubo. Estaba oxidado, agujereado. Lo reparó con un trozo de tela vieja y alambre. La redención olía a caballo mojado y podrido. Empezó por las patas. El barro estaba duro, seco. Había que rascar. Dolía la espalda, dolían los nudillos. El caballo no se movía. Solo miraba al frente, inmóvil. El animal estaba magullado. Tenía nudos en el pelo y heridas que no cerraban bien. El hombre le hablaba sin palabras. Un murmullo bajo. Un ruido de viejo cansado. Cuando pasó el cepillo por el lomo, el caballo hizo un ruido. No era un grito, era un quejido hondo, como un suspiro muy largo. Ahí, pensó el hombre, estábamos los dos, cansados de pelear. Frotó más suave. Descubrió la capa real del animal, un color castaño profundo, casi negro. No era un caballo de desecho, era un caballo sucio. Al terminar, el suelo del establo era una piscina de agua negra. El animal se sacudió. El hombre se cubrió. El caballo era ahora solo un animal mojado, tiritando un poco, pero limpio. El hombre sintió el cansancio de verdad.
el que no te deja pensar en la pena, solo en el próximo trago de agua. Serotonina limpia, un día acabado, y bien acabado, por ahora. La noche se echaba encima. El frío era el mismo de siempre. Un puñal quieto, pero se sentía distinto. Terminé de limpiar. Eché la paja fresca. Poca, pero era lo que había. El bayo quieto, con la cabeza gacha. No se movía si no le tocaba. Los caballos son así. Silencios pesados. Lo miré un rato. Yo estaba cansado. Él también. Se notaba en la forma en que respiraba. Despacio. Nos parecíamos mucho. Dos viejos heridos, sin ganas de quejarse. Yo no había sido bueno en mi vida. Él había sido maltratado. Ahora éramos solo dos cosas viejas, esperando el siguiente amanecer. Esa era la verdad, la que no se dice en voz alta. Me acerqué. Lentamente. Puse mi mano abierta sobre su frente. Ahí, donde empieza la nariz. Él no apartó la cara. Tampoco hizo ruido. Solo estaba ahí, aguantando. Sentí el calor de su piel. Un calor animal, un calor honesto. No era amor, no le pongan nombres bonitos, era otra cosa. Era la certeza de que, por primera vez en años, yo no estaba completamente solo. Él tampoco. Solo nos teníamos a nosotros. Dos tercos, dos sobras. Si yo fallaba, él se moría de hambre. Si él fallaba, yo me quedaba sin trabajo. Una dependencia dura, hecha de paja y sudor. Retiré la mano. El bayo me miró, los ojos grandes y oscuros, sin juicio. Eso era lo importante. No me estaba juzgando. Solo veía lo que yo era. Un hombre que hacía lo que podía. Un día a la vez, me senté en el suelo, apoyé la espalda en la madera podrida del establo, saqué el último trozo de pan duro que me quedaba. Lo partí, una mitad para mí, la otra para él. No hablamos, solo masticamos despacio, en el mismo silencio. El trato tácito, la redención silenciosa, empezaba aquí. Las mañanas eran iguales, todas. Mucho frío, el aire cortaba. Yo me levantaba antes. El cuerpo aprende, no necesita reloj. Mi trabajo, siempre el mismo. Limpiar el establo, sacar la paja sucia, poner comida fresca, agua. El caballo pardo, quieto, me observaba, sin moverse. Nunca se sobresaltaba. Era una mirada sin curiosidad. Era solo estar ahí, un peso sólido. La pala pesaba mucho. Los músculos ardían al principio, pero el dolor físico era distinto. Era un dolor limpio. No era dolor de cabeza pensando en el pasado. Era dolor de brazo por el trabajo. Eso lo pude soportar. Así pasaron las semanas. La rutina era mi muro. El muro contra el recuerdo. Solo el establo. Mañana y tarde. Un día después de alimentarlo tomé el cepillo. Uno duro para la mugre pegada. Empecé por la espalda, lento, con cuidado de no asustarlo. El caballo no se movió. Solo ladeó la cabeza. Dejó caer un poco el labio. Cerró los ojos, un suspiro, un sonido hondo. Yo seguí cepillando. Cada pasada arrastraba pelo muerto y suciedad. Sentía el calor que desprendía su cuerpo. Un calor enorme, de algo vivo, fuerte. Era la primera vez en años que mi cuerpo estaba tan cerca del calor de otro, sin que hubiera tensión. No pensaba en nada mientras cepillaba. Era solo el movimiento de mi muñeca, el olor a animal y paja. Redención. No era una palabra grande, no era una película, era esto. Limpiar la mierda de otro, y que ese otro te permitiera hacerlo, y que por un momento se relajara contigo cerca. Eso era todo lo que tenía, y era suficiente, más que suficiente. Comencé a darle pequeños toques en la frente, casi sin querer, como si hablara con la mano. Él solo masticaba el heno. Despacio, entendí que esa bestia no buscaba mi amistad, buscaba estabilidad, y yo buscaba la suya. No era un trato, era una necesidad compartida. Yo no le puse brida. Él no intentó patearme ese día. Solo nos quedamos ahí, en el silencio frío del establo. Lo observé. El caballo era grande, demasiado flaco, tenía la mirada perdida, una mirada vieja.
Yo conozco esa mirada. Es la del que ya no espera nada. Me senté en la paja. Me dolía la espalda, como siempre. No hice ruido. Él solo masticaba heno. Su respiración era pesada. Ambos estábamos rotos. Él por el maltrato. Yo por mis propias decisiones. Pero la herida duele igual. Le eché avena en el comedero. No esperé que me diera las gracias. Me acerqué despacio, muy despacio, sin levantar la voz. Nunca. Puse mi mano cerca de su cuello. No lo toqué. Solo la dejé ahí. Estuvo 5 minutos observando mi mano. Duda y miedo. Yo entendía ese miedo. Luego bajó la cabeza. Olfateó mi palma, un aliento caliente y pesado. No me retiré. Si quería morderme, que lo hiciera. No iba a correr más. Me quedé quieto, dejando que decidiera, dejando que usara su instinto. Él no me mordió. Solo rozó mi chaqueta con su nariz. Un gesto mínimo. En ese momento entendí algo simple. El miedo del otro no se quita con fuerza. Se quita con permanencia. Tienes que ser la única cosa que no se mueve. La única cosa estable en un mundo de golpes. Eso era lo que él necesitaba. Y me di cuenta, era exactamente lo que yo me debía a mí mismo. Ser estable, por una vez. Empezamos a compartir las horas. Yo limpiaba el establo, él comía. Ninguno de los dos pedía más. La redención, pensé, no llega con trompetas. Llega con el olor a estiércol y a heno. Y con la respiración tranquila de un animal que por fin deja de esperar el golpe. Seguimos en esa rutina. Yo no era su amo. Yo era el suelo firme. El toro comía lento. Ya no tiraba la comida al suelo. Yo barría la cuadra. El ruido de la escoba era lo único que se oía. La gente piensa que el silencio es vacío. No lo es. El silencio es pesado. Está lleno de cosas que uno no dice. Yo me sentaba en un cubo volteado. Lo miraba. Él tenía una cicatriz blanca justo encima del ojo. Piel vieja. Piel maltratada. Yo tenía cicatrices que no se veían. Estaban dentro. Pero los animales son honestos. Los animales huelen la tristeza. El toro no me miraba fijo, pero sabía que yo estaba allí, quieto. Una tarde hacía mucho frío. Me dolió la rodilla al moverme. Hice un sonido bajo, un gemido que uno no puede controlar. El toro dejó de masticar. Me miró de reojo. No se asustó, no se movió, solo inclinó la cabeza. Muy poquito. Fue como si el animal entendiera que el dolor no era solo del látigo, que el frío no solo estaba fuera, estaba dentro de los dos. Dos cuerpos viejos, que solo querían dejar de doler. Yo me acerqué sin prisa. Puse mi mano abierta en su cuello. Sentí el calor bajo el pelo, el pulso fuerte. No era para dominarlo, era solo para saber que éramos dos, que no estábamos solos en esa oscuridad. Él suspiró. Un sonido largo, como de desahogo, como si por fin alguien le hubiera preguntado cómo le iba, y nadie nos pedía nada. Solo respirar. Ese era nuestro trato, el único. Al caballo le puse un nombre, el Rocío. No era un nombre fuerte, pero a mí me gustaba. Yo le daba el heno. Él me dejaba acercarme. Al principio era eso, un intercambio. Yo tenía mi rutina, la suya. No nos tocábamos si no era necesario, pero el silencio, el mismo silencio, empieza a desgastar las paredes. Los dos estábamos maltratados, él por fuera, yo por dentro. El Rocío tenía una pata que a veces le dolía más. Yo lo veía cojear al atardecer. Yo tenía el dolor en el pecho, invisible, pero cojeaba igual. Empecé a fijarme. El caballo odiaba la lluvia que caía sobre el techo de chapa. Se ponía nervioso. Cuando eso pasaba, yo me sentaba en la paja, me quedaba quieto. No le hablaba. Solo respirábamos el mismo aire sucio. El Rocío escuchaba mi respiración, lenta, pesada. Yo sentía la suya, caliente, húmeda. Era la primera vez en años que mi presencia no molestaba a nadie. Cuando lo cepillaba, ya no sentía el músculo, sentía el hueso, sentía la vida. Su pelaje era áspero. Yo tenía las manos ásperas. Éramos dos trozos de madera vieja flotando en el mismo río turbio,
Y lo que más me llamó la atención, lo que me detuvo en el cobertizo, fue un detalle pequeño. Cuando yo me sentaba, el caballo bajaba la cabeza. La apoyaba en la madera cerca de mí. Era un gesto de cansancio, puro agotamiento. Y yo entendí que el trato no era sobre el trabajo. El trato era sobre el permiso de estar cansados, juntos. Eso es lo que hacen los espejos. Te enseñan lo que eres, aunque sea un caballo o un viejo solo. El viejo se llamaba Martín. Al caballo le puso Sombra, porque siempre estaba quieto, como una mancha oscura. Martín notaba la pata rota de Sombra. Era visible. La hinchazón, el dolor. Pero Martín sabía que él también tenía heridas, invisible, dentro del pecho. Los dos se miraban y lo entendían. Eran el mismo desastre, desechados. Martín se sentaba a su lado, en el suelo frío del establo, se apoyaba en el lomo del caballo. Sombra no se movía. Nunca. Dejaba que el peso del viejo se quedara ahí. Era el único contacto que tenían. Piel dura contra piel cansada. No había que hablar. No hacía falta. El dolor de Sombra era hueso. El dolor de Martín era recuerdo. Pero dolían igual. Martín cepillaba el pelaje sucio, lentamente. No era por limpiar. Era por tocar algo que estaba vivo y lo toleraba. Martín le daba el heno. Sombra lo comía despacio. Ese era su trato, su pequeña vida robada. Martín miraba la cojera de Sombra. Sabía que nadie vendría a curarlo de verdad. Demasiado caro, demasiado esfuerzo. La orden era clara en la granja. Si no servía, se quitaba. Martín pensó en esa orden y pensó en sí mismo. Él servía para algo. Solo servía para cepillar a Sombra, y Sombra solo servía para que Martín tuviera a alguien a quien cepillar. El frío de la noche volvía, y con él, la decisión. Una decisión que no era fácil. Una decisión sobre quién tiene derecho a seguir respirando y quién no. La noche cayó rápido. No era una noche bonita, era una noche de trabajo duro. El frío se pegó a los huesos del hombre. Se quedó allí, sentado, miraba al caballo. El animal estaba quieto, ya no pataleaba. El dolor seguía ahí, pero ahora era un dolor callado. El hombre tenía la escopeta a mano. Era lo que se hacía, poner fin, pero no la tocaba. Solo se escuchaba el aire pesado que entraba y salía por los pulmones de los dos. El hombre pensó en su propia herida, la que no se veía. Recordó el día que supo que estaba solo para siempre. Ese caballo, tirado en el suelo, era el espejo. Dos criaturas golpeadas, dos cosas que el mundo había dejado tiradas en el mismo sitio. La decisión era simple en el papel. Un disparo y listo. Paz. Pero la sencillez se había roto. El animal levantó la cabeza un poco. Lo miró. Eran ojos grandes y oscuros. Ojos que no juzgaban. Ojos que simplemente veían. Por primera vez en mucho tiempo, el hombre sintió que no era invisible. Si mataba al caballo, mataba el problema, pero también mataba la única compañía que tenía, la única prueba de que aún existía algo que respiraba cerca de él. Y se dio cuenta de algo peor. La piedad no era solo para el caballo, era también para él mismo. No podía volver a estar solo así. No esta noche. La paja era áspera, estaba sucia, olía fuerte a animal y a tierra vieja. Le dio lo mismo. Se recostó lo más cerca que pudo del lomo del caballo, no sobre él, solo al lado. El cuerpo del animal era una pared grande. El caballo, al principio, se tensó. Mantuvo la cabeza alta. Estaba esperando la amenaza. Estaba acostumbrado a ella. Pero el viejo no hizo nada. No acarició. No habló. Solo se hizo pequeño. Se sintió el aliento del caballo. Salía caliente. Un soplo denso, constante. Era el único calor real en todo el lugar. Un motor encendido justo al lado. El viejo sintió que la rigidez de su propio cuerpo empezaba a ceder. Era lento, como descongelarse. No estaba curado. Seguía roto, pero no estaba flotando solo en la oscuridad. Tenía un peso al lado, un peso que respiraba. Cerró los ojos. El silencio que había odiado, el silencio vacío,
ahora se llenaba con el sonido del corazón del caballo. Era un latido profundo, lento, como el de un tambor en la lejanía. Era la primera noche en meses que no tenía que obligarse a respirar. El caballo lo hacía por él, y así durmió, sin armas cerca, sin puños apretados. Durmió con la confianza estúpida que solo se le da a algo que es demasiado grande para hacerte daño pequeño. El amanecer llegó feo y gris. El aire seguía cortando. El viejo despertó primero. Le dolían todas las articulaciones por el suelo duro. El caballo seguía allí, quieto. La luz débil de la mañana le pegaba en el pelaje oscuro. Se levantó, se estiró. El frío volvió a morder. Miró al animal. El caballo lo miró de vuelta. No había miedo ya, solo una espera tranquila. Era extraño. No eran amigos, no había afecto. Había simplemente necesidad, y eso era más fuerte que cualquier afecto. El viejo pensó, hay que salir de aquí, pero no pensó en salir solo, no ahora. Salió del establo y regresó con agua fresca, mucha agua, y la poca avena que le quedaba de la ración de un día. Le puso la avena al caballo. El animal dudó. No tocaba la comida si la mano del humano estaba cerca. El viejo dio un paso atrás. Le dio espacio. «Cómela», murmuró. «Necesitas fuerza». Y mientras veía al caballo bajar la cabeza y empezar a comer, despacio, con esa precaución salvaje, el viejo se preguntó algo. ¿Quién de los dos había entrado primero al establo huyendo? No tenía la respuesta, pero sabía que si dejaba a ese caballo allí, el frío que había sentido la noche anterior volvería multiplicado. Volvería ese frío que viene de adentro. No era por el caballo. Era la única cosa en el mundo que no le pedía explicaciones. Y él no iba a traicionarla. Esa mañana, el frío se sintió más profundo. Un dolor que entraba hasta el hueso. Él la miró. Ella ya no era una herramienta, no era propiedad. Era la única testigo. La gente siempre pedía cuentas. Preguntaba por el dinero, por los errores, por el pasado. Querían explicaciones que él ya no podía dar. El animal no. El animal solo pedía pasto, pedía agua, pedía descanso. Y esa simpleza lo golpeó. Era el único trato honesto que le quedaba en la vida. Miró el camino. Había huido durante años, se había escondido. Había corrido de algo. Ahora no. Ahora iba a correr con algo. Era una decisión sencilla, dura como la piedra. Dejar todo. Dejar el nombre, la historia, el miedo. Sacó el saco de dormir y lo tiró en el lodo. Las cosas materiales no servían. Eran solo anclas. Dejó la poca plata que tenía en el bolsillo del saco. Si alguien la encontraba, que le sirviera. Él no la iba a necesitar. Solo se quedó con las riendas, la navaja y el mapa viejo. Le dio una palmada fuerte en el cuello a Ceniciento. La yegua se movió un poco, aceptando el toque. «Vamos», susurró. Su voz sonó ronca. Tomó la dirección opuesta a la ciudad, hacia el norte, hacia la nada que conocía. Empezaron a caminar. No iban rápido. Era un paso lento, medido, un paso que sabía que no iba a detenerse. El sol asomó por las montañas. No era un sol cálido, pero era luz. Él no se dio vuelta. No tenía que hacerlo. Lo que había quedado atrás ya estaba muerto. Eran solo fantasmas. La única cosa real era el calor del aliento del caballo junto a su hombro. El sonido de las pezuñas rompiendo el camino de tierra. No hubo confesión. No hubo perdón divino. No hubo grandes finales. Solo el silencio. Solo ese movimiento hacia adelante. Dos criaturas rotas, una al lado de la otra. Y en ese silencio, por fin, encontró el descanso. Había pagado su deuda. Estaban libres, juntos.